Kebetulan. Pak, numpang tanya, Pak. Pak Samad di mana ya kantornya? Bah, bah, bah. Nih orang sama banget mukanya sama gue. Heh, namanya siapa? Nama saya Salam. Waduh, namanya juga pakai sama. Gue Salim, dia Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas banget lagi pada kumpul. Kebetulan ayah lagi pengen ngobrol nih sama Pak Sabar, sama Jamila sekalian. Lim, gini ya. Lu besok balik lagi sini ya. Gua lagi ada acara sama Jamila. Ada kondangan di seberang loh. Ya. Nah, lu ada rantang, lu bawa pulang deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang mau ngobrol sama Jamile malah dikasih rantang. Pepe! Sini lo! Dasar janda kegatelan lo! Kenapa sih lo kagak boleh lihat orang senang? Masya Allah, Pok. Kenapa sih datang main marah-marah aja? Kenapa sih? Kenapa sih? Jangan pura-pura bego deh lo. Pak Sabar kesini kan? Iya. Emangnya kenapa? Emangnya kenapa? Emangnya kenapa? Dulu waktu gua jadian sama Salim, lu rebut Salim. Sekarang gua baru pendekatan sama Pak Sabar, mau lu sosor juga dia. Kagak, astagfirullah. Pok, ayah kagak mau sama Pak Sabar, Pok. Pak Sabar untuk kemari cuma ngurusin sekolahnya si Entong. Lagian ayah kagak demenan sama dia kok. Jangan pura-pura deh lu. Emang kagak ada laki-laki lain ya? Hah? Kan banyak loh tukang sayur, tukang becak. Kenapa sih mesti rebut gebetan gue? Hah? Gue peringatin sama lu ya terakhir nih ya. Kalau lu berani-berani deketin Pak Sabar, lu lihat lo, gue sumpahin diguyur orang gila lo. Dasar orang gila lu! Kayaknya udah kagak ada lagi harapan gue buat dapetin Fatime sama Jamile. Kandas semuanya, kandas. Putus. Tapi adek, atu-atunya yang bisa ngegedein hati gue. Empok Lela. Dasar orang gila. Malam-malam gue diguyur air. Waduh, Empok Lela. Assalamualaikum. Salam. Empok ngerti aja kalau calon mau datang pakai mandi malam. Mandi malam, mandi malam. Gue baru disiram orang gila tahu. Ngapain lo kesini? Kagak, Pok. Aye cuma mau ngibur hati Empok yang lagi sedih. Nah, aye bawain nasi uduk Betawi spesial. Pakai telur, pakai jengkol. Buat Empok Lela ame si Ipe. Nih, kayak rantang gue nih. Dari mana lo? Ya, ilah beli, Pok. Masa Salim kagak sanggup beli beginian? Beli-beli. Dari Pak Sabar kan? Ya bukan, Pok. Ya beli. Lu jangan ngibul ya. Ini rantang gue, tahu nggak? Nih, nih, nih. Lu lihat nggak nih, nih? Di pantat rantang ada nama gue, no. Lihat nih. Al-ele, al-ele, Lela. Ya, kali aja namanya sama sama yang punya rantang. Emangnya Mpok tahu apa isinya? Ini gue yang bikin, tahu nggak? Nasi uduk spesial, tahu nggak? Isinya telur sama semur jengkol. Nih, lu lihat nih. Nih, lihat nih. Semur jengkol gue nih. Nih, tuh, telur gue. No, bener nggak? Nih, makan deh semua tuh. Makan, makan. Tok, tok. Ini ada ramuan mujarab buat lo. Bisa bikin kuat. Bisa bikin pinter, cesplong. Nih, minum deh lo ya. Pak Ustadz, perasaan ngaji udah 2 jam gak kelar-kelar Pak Ustadz. Pegel nunggunya. Kan mau ngobrol sama Jamile penting. Lim, yang suruh lo nunggu di situ siapa? Lo nggak lihat nih si Jamile lagi ngaji. Nih sampai maghrib nih. Bahkan bisa-bisa sampai isya. Bacanya aja belum lancar, lo kan tahu tadi. Kalau mau nunggu sono noh di depan. Iya nggak Jamila? Iya Bang Salim. Lim, Bener, tunggu dulu ya. Wah, kagak deh Pak Sabar ya. Dari tadi bentar-bentar nggak kelar-kelar. Kalau gitu pamit aja ya. Dem. Ntar lu panggilin Pak Samad ya, guru SD unggulan lo. Beres Pak Sabar. Pokoknya segala urusan buat Pak Sabar apa yang enggak. Ya Jamilah ya, ya Posat. Ntar kok ketemu si Fatime, salam dari gue ya. Kok Fatime sih? Kenapa? Emangnya nggak ada perempuan lain apa? Ah, udah. Lu balik sana. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ternyata enak juga ya sekolah di sekolah gue. Oke. Makasih ya. Iya, sama-sama. Tapi kok muka kita mirip ya? Iya. Oh iya, kita belum kenalan. Nama saya Otong. Saya kelas 4. Aye Entong, aye kelas 3. Udah ye, Entong duluan dulu. Mau ketemu Pak Somad, ye. Jadi, Assalamualaikum. Salam. Dicari. Lupa lagi lu, Tong. Ini Siti. Masa udah lupa sih? Baru beberapa jam nggak ketemu sama Yayang aja udah lupa. Tapi nggak apa-apa deh. Ngomong-ngomong, ntar pas istirahat, kita makan bareng yuk. Makan berdua. Tapi jangan di kantin. Soalnya kalau di kantin ada bos Mamat yang rese. Ya? Jadi namanya Siti. So akrab bener. Ini kalau bukan Pak Sabar aja, calon mertua aye nyuruh, aye kagak bakalan mau. Lagian Pak Sabar ada-ada aja. Lah segala nyuruh manggil Pak Samad guru sini. Kenal juga kagak. Hah. Kemana ya? Kebetulan. Pak, numpang tanya Pak. Pak Samad di mana ya kantornya? Bah. Nih orang sama banget mukanya sama gue. Heh, namanya siapa? Nama saya Salam. Waduh, namanya juga pakai sama. Gue Salim, dia Salam. Sampean ada perlu apa? Kagak. Ayo mau nyari Pak Samad, kira-kira kantornya di mana ya? Oh, Pak Samad, ada yang nyari Pak. Masya Allah. Pak Ustadz. Tumben ada di mari. Hebat bener dah. Mana pakai jas, dasi, udah kayak kondektur. Jangan sembarangan kalau ngomong. Dia itu bukan Ustadz Somad. Dia itu Samad Lubis. Perkenalkan, Samad Lubis. Ada perlu apa ya? Begini Pak Samad. Kalau Pak Samad disuruh Pak Sabar ke rumahnya. Kalau bisa sore ini juga penting. Oh iya. Baiklah kalau gitu. Terima kasih ya. Yaudah pamit deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau punya muka pun mirip sama dia. Alamak. Istirahat, kita tuh makan berdua di luar. Sekarang lu malah enak-enakan makan berdua sama si Ipe. Siapa yang janji? Terus sama siapa lagi? Kalau bukan sama lo. Lupa lagi. Maaf ya, Otong telat. Otong tadi dipanggil Pak Samad. Otong buru-buru. Kalau gitu, Makan baksonya di sini aja, ya. Kagak. Janjinya sama entah. Anak-anak, dengar ya. Aku hitung sampai 3. Setelah hitungan ketiga, aku tiup fluid, larilah kau yang kencang, ya. 1, 2,